Iyo. Oh, nan kecil, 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 nah. Kecil, kecil lah. Nogora. Nogora, ya. Kalau di, ah. Assalamualaikum, sanak. Ko kami lah tibo di lokasi perburuan Lurah Kapau, sanak. Mudah-mudahan basoso di sanak, terhibur. Mantap. Kalau dibikin kecil ni banyak perangai, Bang. Ya. Indak tadi tu mah nyo. Ah, tu ah. Ko Datuak awak dari Sungai Lasi, ah. Ko nan Datuak, ah. Lah baburu pulo lo. Kali. Ya, ko tim dari Sungai Lasi, sanak. Ko kapalo rajo, ha. Alah. Ya. Abak dang. Lah, kaja. Ha, ko mak sadar, ha. Mak Kargo. Ha. Aku nan ko tahu bana lokasi tu. Ha? Ko nan dari Sajantong, ha. Apo tu, Toruang? Kik baik. Bawah, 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 bawah. Alah, ado lah kajaran sakali lai, sanak. lah kecil tu. Mulai kaja sanak, tu kaja mak. Nah. Wah, mulai kaja, mulai kaja. Agiah lah turun nak apa? Eh, kemana pengen? Alah, macam itu. Ha, tu ah. Alah, sini je lah ya. Latih lawan, latih lawan, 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 lawan. Ambiak anjiang awak tu. Mana dua kan? Ora. Ah, bah, nak, bah. Ah, sudah, bah. Rami, rami, rami. Ah, tu ah. Mantap, sanak. Ya, sudah. Ambo di Teluk Kembar, di Kota Kembar. Ya, sudah, sanak. Ah, ko kami ka pindah lokasi lai sanak ah. Kok lai ado yang ka basobok ciek lai. Tangah hari ka. Ah, kok lai ka basobok eh. Lakang ampek cek kawan ha.